Tus phab ej no tshuav raj na. Thuab. Koj tus muam quaj. Nws xav mus pem mas, tsov tom. Neb noj mov qab. No noj heev tiag. Kuv tus phooj ywg noj ntev tas. Pauv thiab nqaij txhua tsav txhua yam. Koj twb hais nqaij kom ne. Nws mas los txhawb lub twg muaj nqaij. Tais noj, tais noj mov. Twb tag no. Tsis muab pas tas es no. Tsis qab tiag. Tag niag teeb niag ho, nyias niam saib nyias qhov, nyias niam saib nyias qhov xov tooj. Thaij lus phem ne, thaij los so sawv zaws no. Peb mus ntawm ntxawm, ntxawm tseem nyob qhov ntxawm tej ces noj muag, peb yuav muab tso tsis tham, tuaj tod ib teg mas, tuaj ntawm ntxawm noog ntawm tias puas muaj ntxhais hluas nkauj los. Aib tod, aib tod, tom no aib tod, aib tod. Ua cov ntaus los.